Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Iwwersetzungsübung, Schreift déi richteg Iwwersetzung. Où était ton premier logement? Wou war deng éischt Wunneng? Mon premier logement était à Paris. Meng éischt Wunneng war zu Paräis. Punkt. Nummer 2. La maison avait un grenier, mais pas de cave. D'Haus hat e Späicher, Komma, mee kee Keller. Punkt. Nummer 3, Le quartier était tranquille et propre. De Quartier war roueg a propper. Punkt. Nummer 4, Dans le quartier, il y avait une banque et les voisins étaient sympathiques. Am Quartier war eng Bank an d'Nopere ware sympathesch. Punkt. Sympathesch, jo. Nummer 5, Devant la maison, il y avait une place pour se garer. Virum Haus war eng Parkplaz. Punkt. Nummer 6, J'ai vécu pendant dix ans dans cette maison. Ech hunn 10 Joer laang oder einfach 10 Joer an dësem Haus gelieft. Punkt. Nummer 7, J'ai vendu la maison à ma sœur. Ech hu menger Schwëster d'Haus verkaf. Punkt. Oder ech hunn d'Haus menger Schwëster verkaf. Ech hu menger Schwëster d'Haus verkaf. Nummer 8, Parfois je rends visite à ma sœur. Heiansdo besichen ech meng Schwëster oder heiansdo ginn ech meng Schwëster besichen. Punkt. An der Nummer 9, Maintenant je vis au Luxembourg à côté d'un supermarché. Elo wunnen ech zu Lëtzebuerg, Buerg, net Burg, Lëtzebuerg, nieft engem Supermarché. Punkt. Nummer 10, Ma nouvelle maison est plus grande et possède également un grand jardin. Mäin neit Haus ass méi grouss an huet och e grousse Gaart. Punkt. Sou, lo sinn ech awer gespaant, ob dat doten alles esou richteg ass. Da kontrolléiere mer mol. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg, wow, kee Feeler, lo sinn ech awer selwer paff. Wann ech elo e Feeler maachen, zum Beispill hei hunn ech de Punkt vergiess, an da verbesseren ech, da mécht en et rout. A wann ech dann nach eng Kéier e Feeler maachen, en anere Feeler, da weist en de Fro, da weist en d'Frozeechen, virum Haus war eng Parkplaz. Da kënnt der kucken, wéi et richteg ass. Voilà, eng Übung mat Iwwersetzung. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.